ba. Hwnkhe tabuk bwskango chwng jokhon joma rwbai kha hwnkhe no chwng Delhi o 3000 twlangwi nai chwng India government ni President, Prime Minister, Home Minister, RD Minister, Tribal Welfare Minister chwng memorandum rwinai. Omo hai khe chwng tabuk chini DM rokno bo chwng tabuk koi tongo, SDM rokno bo chwng koi tongo, BDO rokno bo koi tongo, tai panchayat secretary rokno bo chwng koi tongo. Joto Tripura hani BJP ni chairman, IPFT ni chairman, Motha ni chairman, CPM ni chairman phano wngthung, chini o project joma rwthini, inquiry cholai tongthini, member no bo samung nango, panchayat secretary no samung nango, block ni chairman no samung nango, MLA no samung nango, borokno chwng specially koyo. Chini borok manthani o nokni kolom kaisa kaisa bai chini upokar wngthung, chini borok dophani upokar wngthung. Chwng ba haino omo hai kheno upokar khlaina bai chwng himwi tongo. Phiya ba chwng rajniti o kunu kwrwi, chwng chini borok manthung hwnwi chwng tabuk chwng choba khlai tonglaio. Chwng tini obono decision nalainai. Tripura hani joto borok kwrwi rokno bata ma rwnai, tai chwng choba khlainai rokno bo 3000 khe bata ma rwnai hwnwi chwng tabuk khlai tonglai ta. Abo bagwino sara Tripura ni borok rokno ang specially koina muchungo. Chini bui salo talo thanglai tini chwngno tabuk se lekha pora se kwrwi wng tonglai kho, nok se kwrwi wng tonglai kho, jaga se kwrwi wng tonglai kho, chwng o hani malik, abo se tabuk hano nok kwrwi, jaga kwrwi wng tonglaio. Tamni hwnkhe buini bwsa phaimani bagwi nai, chwng tongna rwngyani bagwi nai, satokjakna bagwi nai hai wngkha. Aboni bagwino ang tabuk chini borok dophano koina muchungo, chini Tiprasa rokno koina muchungo, je neta chong tongnai rok, je neta wngnai rok, nini soi kaisa bai, nini bukhuk kaisa bai nwng chubai mankhe susu chuba sidi. Aswk saino belai kheno hambai norokno. Sikari bari o je Air India TNV bai, chini TNV bai chukti khlaimani, abo tabuk fulfill khe ko, abo bo chwng nailainai, abono fulfill ma khlainai. Tai hwnkha khe chwrairokno college level porjonto free porinani, abo chwng tabuk government gosi nakha, abo chwng borok khlainai hinwi sao. Tai tamo, omo hai khe chini 28 ta dopha dabi tongo. A dabi rok sudo chwng TUIRP simi chukya. Tei kaisa thajik norok salaikha, TUIPC bai TURPC tamo somporko tong. Ang poriskar sai mano, TUIPC bo angno founder, angno founder president, TURPC bo angno founder president. Bongni TUIPC no hoite kwbangma nok ni bagwi nai, abar ni bagwi nai, sini ang tini hawi thangkha. Prai 1900, 3000 moto bongni wngkha TUIPC ni wngkha rokni chwng rwkha. Chwng to aro CPM bo hinya, Congress bo hinya, TIPC bo hinya, nini Amrit Joint Action Committee bo hinya, je borok phainai, chwng bongni bagwi se khlainai, walaimani hwnkha khe bad ma rwnai. Obo se kok, hwnkhe tei kaisa tongo, ADC bisingo je industry khlainai muchungnai, borok project joma rwdi, action taken by TUIPC ni swijak, omo khe 28 dopha dabi, abo saka hwnkhe prai 1 ghonta, 2 ghonta thangnai, abo aswk sai kulmanya, hwnkhe revise scale, nok bahaino chwng age kom khe mankha, a nok rok watwi phaiwi, nobar phaiwi bai thangbaikha, abo tabuk chwng 3 lakh khe ma rwnai hinwi saka, tai chini borok rok, wngkha je dukan rwnai rok 3 lakh khe ma rwnai hinwi chwng salaikha, omo hai khe chwng phataro thangwi nai chini borok tongna kosto wngo, tongkokna kosto wngo, aro guest house ma swnamnai hinkhe government saka abo chwng tackle khainai norok chwngno rwdi hinwi sao. Hinkhe tai ADC ni recruitment ni je tribal force aboni beparo chwng aro agenda government pass khlaina bagwi salaikha. Hwnkhe tak ADC bo pass khlai rohorkha, abo immediately action wngna wngthung hwnwi chwng ADC bo salainai, Tripura government bo salainai. Tabuk hwnkhe specially hai se chini choba bahai wngnai, chini choba omo haino wngnai, chwng nokni bagwi list rwbaikha, rubber ni bagwi rwbaikha, APL, BPL ni tabuk chwng list rwi tongo. Jara APL tongnai, bono BPL ma khlainai, borok gosi nakha government rok. Hwnkhe omo hai khe chwng tabuk twrwk twrwk choli tongo. Chwng sara Tripura ni borok rokno jara landless, jaga kwrwi rokno purnobasan rwinai, nok ma rwnai, jaga ma rwnai, dukan kwrwi rokno, puji kwrwi rokno puji ma rwnai, omo hai khe chwng pora pori, jara porinai rokno rang kwrwi borokno loan ma rwnai, borokno free ma pornai hinwi chwng kwbangma salaijak tongo. Hwnkhe aboni bagwino chwng tabuk twrwk twrwk khe hwnkhe accept tai regrouping punarbason khlainai chwng miya o ang joma rwkha, Satchani joma rwkha, Silachari block ni joma rwkha, Julaibari ni rwkha, Mungia ni rwkha, Jompuijala ni agio rwkha, tai chwng yang Tulasikor rwkha, hwnkhe omo hai khe chwng tei bad baki tongkho, omo hai khe chwng prai 15-20 hajar landless tai nok kwrwi rokno chwng nok rwna bagwi government thani chwng khlaikha, tabuk borok. Haching chini president saka, abo tabuk choli tongo. Tabuk kok hai se nok bai loan rokni tabuk je karjakmani chwng rwlai tongo. Tabuk kok hwnkha tei kaisa omo hai se chwng TSO rok bai achukha, tai ADC ni Chief Executive Member, CM, tei Executive Officer borokno chwng chithi rwkha, chwng tini aboni pore thang malai lainai. Chwng bises khlai ADC bai chini somporko nango. ADC delimitation abo government chwngno action taken by TUIRPC hinwi sai rwkha. ADC o je para rok karjakha, o para rokno bubo bubo karjakha abo thepana bagwi nai chwng tabuk ADC bai achukna nango. Hwnka hwnkhe je ADC ni bisingo renaming bumung rok tabuk bo swriyakho. Chwng chini tabuk tini chwng meeting o bono pass khlai lainai. Nok ni rwkha list, punarbason ni list rwi tongo, rubber ni rwi tongo. Hwnka hwnkhe tabuk hwnka khe renaming, jemon Borok Kathal, Thepung Kotor, Baigonbari, Phantok Para, Chailtabari, Twi Theplok, omo hai khe Tripura hani joto bumung tongmani abo chwng buino nai wngliya. Chwng tabuk nok ni list paikha, rubber ni paikha, loan ni paikha, choli tongo, tabuk hwnkhe bumung ni bagwi chwng tini list sansinai. Tei kaisa hwnkhe chwng government chwngno manwi nakha, Udaipur sohoro, Agartala sohoro, Khowai sohoro, Dharmanagaro, Ambasao, Amarpuro chini borok rokno dalan kotor kotor tangwi nai, quarter tangwi ma rwnai. Tamo chwng choba khlainai rok, tamo collaborator, tamo accept, tamo niti kwrwi chini borok rokno, tawano chini borok rokni thang khe bwswk kosto, khinani kosto, chanani kosto, tongnani kosto, chwrairok pornani kosto. A kostoni bagwi nai chwng government ni thani sankha, borok tabuk chwngno list rwdi sao, chwng tini o list no pass khlai lainai, jara tawano nok tangwi nai, Horijon colony thang nai di. Aro borok no phatani phainai rok borok no kotor kotor tangwi kha. Tabuk ayang Bangladesh border gana o house light project hinwi kaisa 1000 nok tangwi tongo. Chwngno omo hai khe protek sohoro tangwi rwnani chwng agenda pass laikha. Tini norok phai manna bagwi tai chini palno bo ang khakchangma hambai ma rwo, chini o tini ni meeting ni bagwi nai, joto hachal samani bagwi nai. Chwng tin bar jora twi TUIRPC khamani tin bar, waisa DM bai minus khlai laikha, waisa director bai khlai laikha, tabuk ses porjonto hwnkhe secretary bai khe chwng home secretary tei chini TUIRPC khe meeting khlai laikha. O meeting khlaima jaga o chwng total 43 dopha dabi chwng borokno put up khlaikha. A put up khlai phuru chini dabi kainwi karjakha. Tamo dabi? Chini jara choba khlai phainai, dophani bagwi thwinai, tai tabuk himwi tongnai chini bata nango. A batano chwng pogwi thangkha. Tai abo chini batani logi logi Tripura hani kwrwi rok tongo. O bata borokno bo rwna wngthung hinwi chwng tabuk bwskango tini chwng dabi nahalainai. Hwnkhe tei kaisa wngkha khe forest proposal je chini borok age jaga segwi namani o jaga rokno haino hai chini borok rokno kiphil thung chwng chini dabi narwknai. Tabuk kok kahai khe 43 ta dabi ni bisingo tabuk khe 45 ta kakha. 45 ta dabi ni bisingo 28 ta dabi government mani nakha. A government namani bisingo tamo tamo chwng government no accept, non accept, collaborator, tai nidi kwrwi rokni bagwi chwng nok sankha. Nok chwng 3 lakh sankha. 3 lakh ni bisingo ta government ang miya bo haino deputy CM bai kok salai phaio. Chwng 15,000 haite 20,000 chwng nokni bagwi application rwkha. Bo sabo norok 30,000 rwdi hwnwi. Ba chwng aboino ang miya bo media person rokno sakha. Tabukbo je borok joma rwjakya karjagwi tongkha. chwng borokno bo rwnai. Tai rubber 10,000 motor chwng tabuk joma rwkha. Chini tribal welfare minister 30,000 borok Tripura hao package khlainani bisingo chwngno bo 10,000 gosikha. Chwng tabuk 10,000 subungna bagwi nai already wngkha bo rwi tongo. Hwnkhe tai loan, chini aro loan bo tongo, 28ta doba, dabi doba borok manwi nama bisingo loan, hwnkhe purnobason, bishes khe purnobason, jara nidhi, jara chini collaborator. Peace Accord hwnkhe norok ang sano. TNV hwnkhe TNV Accord. Tai kaisa hwnkhe agreement, state government bai agreement. ATTF hai deba. Peace Accord, agreement, NLA hwnkhe tripartite agreement. Tripartite hwnkhe tripakhik chukti, Bangla bai khe. State government, central government, chwng NLA TNV. Abo khe tripakhik, ba tripartite hwnwi bono. Hwnkhe bo hwnkhe state government bai ATTF. Abo khe accord bo wngwi mano, tai agreement bo wng mano. Hai state government bai agreement, omo hai mano. Khe oro tongo. Ang je sima jotoi 20,000 waisa mankha. Group khlai. Hwnkhe a jorani amo hai, hwnkhe 20,000 bai thangya. Hwnkhe group khawi nai, SSC, JCC khlai lainai, power tiller laikha. He da? Abo ATT manya. ATT ako bibhinno group nawi ta, abo khe a sorkar tongphuru, sorkarno chaprwi 50 koti hai. Iya hai tabo jemon chwng tabo oro total rang riya phano TRPC khawi nai tabo kwbangma abo choli tongmani hai diba. Tukir phano ban phano abo hai ta koi, abo khe abo hai khe jang sudu SDF ni sing gajoro 20,000 simi se. 20,000. Hwnkhe tai me phano nai. 93 o. 93 o se, hwnkhe tabo bwswng kha. Sudu asole hwnkha to abo mayan klaio. Hwnkhe bon bagwi no fight ta ko. Kam bagwi accord nor confuse tangni do. Taurani TUIPC borok accord no tei case khlainai. Kaham kok abo sin dophani bagwi no. Aro kunu bo kwrwi. Tako bo oro soyang secretary tongma ba hai da. Abo obo se. Mo omtwi seklai jaknai bo kwrwi. Ayang bo khlai di, yang bo khlai di. Sini manthai manthwng, chwng sepjakha. O sepjakmani, sepjak kha to nok sai mano ramwi thango. Mane bwtwi kwrwi kha. Hai diba, borok sepjak kha abo se. Kha abo tabuk bwtwi gwnang khlai ta. Tamhnai nini accept, non accept yachakjak ya kho. Tei kwbangma chubanai, tei kwbangma kami rogo chwngno chubanai, borok karjak, case rok paiya, abono twino chwng je lama kasukha, chwngno gosikha, chwng abono tabuk mane rwi tongo ta, romni nokni kok, nokni list rwkha, hwnkhe tabuk dape dape rwmano sere inquiry sogwikha jani jani district ebong jani jani block wise soikha, ampore rubber rwkha, rubber rok haikhe sogwi tongo, tei bad baki bo tabuk bini system o nongkhorwi tong tako. Hwnkhe suda abo simi ya, alka je item tongmani, aborokno twi kwchabo chwng salai tongo. Hwnkhe aphuru baksa karjak tongmano nangkhe chwng improve khlainai, abono sanai. Hwnkhe omo haikhe abono no naithok khe system twlangna bagwi tini chwng achuk bai phio. Dabi hwnkhe to oro je samani, je wngmani to wngwi tongo. Rwbai pai khlailiya hwnkhe se aphuru to kwrak khe ba waisa chwng lama kasumani sai paikha. Lero ba khlaiya hwnkhe. Tamoni bumo haino khlaiya hwnkhe khe chwng hinwi mano agi je ha kiphilwi najakmani. Abono ha kiphilwi manphinani. Chini bumung, kamini bumung, tamo bumung, manwi wng tongmani. Aborok khlaijaknani. Je chini non ADC area habwi thangkha abono. Hwnkhe ADC area no tamo hwnai, je thik khe boundary khanani ba demarcation abo tongo. Chini borokni je kwmai thangmani, hwnkhe je kosijak, khlaijak, sajak hai diba. Taroni ATTF ni chini Da Rabindra Reang tong, bo se secretary na. Hwnkhe bongni chukrio tongmani je phatarni o 23 March da 26 March, 1971 ni rohorjaknai. Tei TNV ni o radio center no o thangnai rok nukkhana bui salaimani. Chwngno or manifesto tongo je abo tangwi haikhe kwlai tongkha. Hwnkhe abo haikhe narwkjak. Hwnkhe abo sara bo agi police ba village force lama tongmani. Hwnkhe abo gosijak, abo wngkha gosijak se. Mane kaula ta nwng rwna simi se. Bono no aphuru tabuk abo jati twlang thung hwnwi sakha. Hwnkhe tabuk ADC sorkar abo tisao hwnkhe kaham. Chini borokni bagwi aro chwng TRPC ba yak tisanani bagwi abo dophani bagwi se. Hwnkhe aroni inner line permit. Nwng tamhnai bui nai thangkha to nukho na gari o rang ma rwmani, chini o to rwna nangya bui free, hwnkhe chini borokni income source kwrwi. Kwbangma nini ADC bisingo nini ONGC je Tribal Area Autonomous District Council, ADC no rwna tongmani khajna borok riya, chini income kwrwi. Mane chini borok dophani ba chini borok rokni bagwi no jeta oro kaulo kaula hinwi mano je minus ko hijak abono chwng tabuk khlai tonglaijak o. Hingkhe nini puilano norok media rokno belai khe hambai, norok jora kahamno chini bagwi rwmani bagwi. Tei chini joto phainaini bo chwng kha kaham chibai aphuru chini je TU IRPC tei chwng bai kwthajak ARJAC, All Regional Joint Action Committee. Chwng 8/9/2021 o chini road blockade ba lama kasumani o chwngno je gosiwi chwng je samung choli tongmani, bono Ingreji bai khe review ba official no teibo speed up dhorna bagwi chwng abono twi salna bagwi tini o chini kuthumung. Norok bo sijak khuna, abo khe TUIPC, mo khe TUIRPC. Chini mo thangnai talo no chwng saklaijak. Oboni bagwi tamhnai TUIPC borok agi chwng bai chwng thansa tongmani, chwng to aphuru no TUIRPC returnees thepai chwng kagwi phaikha. Saimaya ang to borok no chwng nugo waisa phuru, borok Motha o abono swbai Maharaj bai thangkha hinwi khnamani, hwnkhe tabuk phai phuru abo to bongni bepar hai diba. Hwnkhe ang bagwi norok muitu narwkha TUIPC abo alada, TUIRPC alada. Chini to chwng tamo hwnai jotto yak tisa phainai, agi sajak khoroksa khoroknwi khe phainai. Aborokno chwng tabuk select khlai tong. Hwnkhe omorokno ba je teibo tongo aswk saliya, aborokno fulfill wngya khlaiya hwnkhe aphuru to chwng kotorno chwng khlainai. Chwng to tabuk sao, agi bo sao. Political democracy o je khlainai to khlainai. Chwng political ni under ya, government ni under o, government bai chukti, central government, state government. Tabuk khe double engine sorkar, BJP, IPFT. Aboni swkang khe CPIM. Hingkhe tabuk nini case withdraw kaham khe choli tongo, khlai tongo. Bo hai tako. Hingkhe boni bagwi khlaiya hingkhe to chwng abo nini double engine da, triple engine da, just half sorkar abo chwng kebo kebo kiriya, chwng abo tamhnai nanglainai ba salainai ta chini right no tongo, right twi sanai. Mano hwnwi maya, tabuk je list rwkha, oi sakale mane district DM and collector, binar sogwikha, binar ni bo block wise, amphore ni panchayat bai tabuk rohorwi tongo. Hingkhe tabuk abo rohormani inquiry paikhe, yang report rohorkhe, tamni nini je system tongmani tai saphuru borok aphuru khe up khlai tongnai. Hingkhe aphuru sanction ba rang sogya hingkhe aphuru ni aphuru kotor khlaijak hinwi ta aphuru khe je thaikya jat jesman saji ta aphuru khe tai rosaliya ta. Chwng abo sara Tripura chwng tamhnai chwng khe chwng tamhnai nini deputation o kwrwi. Hoito hunger strike, hoito road block, obo hai. Amo bai chini bwskango teibo chwng kotor obo khlainai, obo khlai tongo, tamo hwnai je Delhi o je obhijan hwnwi mani. Chwng khe obhijan hwnkhe to buini kok se, chini manthaino twinai chwng, chwngno aswk packet chwng agi swi rwjak oro. Abono aro bo chwng sai phinai je aswk bisini simi tini jora aswk deprive manya wngwi tongmani, khoroksa khoroknwi khe phai bwswk dol group o phainai thani sakle 153, 294, hingkhe amo hai 150, amo hai koyekso se. Je khoroksa khoroknwi phainai, ATTF ni wngthung, kwbangma group tongo, abo tamhnai olo se norokno detail nangkha rwnai, ei aborok se maya tongo. Abo kwbangma, abo tabuk 10,000 lai thangkha, sini tongo abo hai. Mane bo collection tong ta, hingkhe abo mungsa kisa rwi pai thangkha, abo hai, hingkhe abo bai tongya le. Ang bagwi no dophani bagwi bo sak thangwi chai thangna bagwi bo chwng mana nango, abono twi no chwng Delhi o thangwi nai. Aswk chwngno, aswk bisini simi hai khe riya tongmani chwngno ma rwnai, oro sajak. Aboni bagwi abo to chwng tabuk bwskango tiyar tongjakno, ba tiyarno je abo khlai laina bagwi, tei baki to chini je samano abo hai.